Lap zang, zang, zang lap khou tung lap di do. Nai pin de ma de pin. Thot te sendui khou, sendui khou za thau tho, za thau tho, ngai pha khou, moi so pra thau. Mai lu ni ga, ti kum ga sin. A lu za thai. Mai lu gai thei, mai lu gai thei, ti kum gai bi thei. Thei kum, ti kum. Gai puni mui thei. Mai lu gai thei. Mai la mai mak khe. Meic guayna baanv hiulou tho. Nai Saturday zingbangc khou rui thak nai Sunday lou tun nganv, Jisu Khrista rui ringcthau datmei ta nkhwan kan e. Aniu thu nkhwan nimei hei kazanc dui e tiki kalam thu akhatna swna aniu rui Jisu ram thei khou khang nchamlou kanmei kumcna asei hei kamei rui ringcthau datmei khou kadam la ncham dat khang nkhwan bampui tuang e, tuang the. John rui hymei gaychamv khou aniu rui kumna pa tow e. Ai mbaanv khang gaanhmei e, athei laymei kamei tei rui zinghmei khou tak ni tuang hamh e, tiki ringhmei tuang gaanhmei laatow puni. John 8 tuang 12. Mei rui gaanhmei khatni changmei kalukmei ti e. Kumna Khrista rui ni tii mui the, heina ramhna kamei rui aniu khang ringcsuakmei panty tiilou the. Aniu rui mei phuam daihmei hei how the, mi rui Jisu tuang pumc khin sw pui tuang the, sw puni the. Nangniw rui khuiliu thaumei dailiangmei ta how the. Mi hei Paska khuiliu thaumei twmei twna kaw e. Mi Paska khuiliu thaumei hei mei phuam khou rui ntow puni. Kumna aniu rui sin bammei thiammei khuiliu thaumei ni khou rui ntow puni the. Mi khuiliu thaumei rui tabui khin lin tu cho? Mi rui Jisu pumc khin liu lin puni, lin pui tuang the. Tarou khou lou bammei Jisu pumc tei theihmei pumc de, tiki Ravguangc rui theihmei khou rui tii ringcthau datna ngam naimei panty than tiilou the. Kumna Jisu rui ring datna pumc khatna Bumaengh kazauhna Ravguangc khatni maansei lwnlung tei tii lungclou pui tuang the. Aniu duilup rappui ganv khou Jisu rui kapumc khatni kabumaengh kahak aniu khang tina tii lungcpui tuang the. Kamei rui kapanty aniu le laa nchampui theilayna aniu ni aniu ta Ravguangc nac kahak tii swlou the. Mi lwnlung tei Khrista the, twna aniu khuiliu thaumei hei Paska khuiliu thaumei khou lou puni the. Aniu rui lung bammei kum, 2025 ni hei ni ziaklou puni the. Mi kaguay hei tabui cho? Alpha khatni Omega hei Greekmei lat khou reymei khatni nkhamh liangmei lat riak e. Mi lat hei aniu khang phuam khou kalum khang sinswmei lat the. Paska kuniw thoumei khou aniu rui lung bammei tingkum le hylou kazauh bammei hei tabui cho tw thei, Khrista hei ramh kaguayna kaipouc e, kaganv khatni maansei kaguayna rungc khou kaipouc swna kandih thaurey khou rui luaimei nganvna kamei rui sinsw bam e twna sapui tuang the tuang e. Agau duam panguh rui cross mang kumna khuiliu thoumei khou lou puni the. Kaniw rui Jisu pumc khou zam panguh naimei thin swna lou pui tuang the. Mi hei nthuk si e, pumc khou zam naimei tei kaziap nu, kaziap nu khou nchun, kaziap nunc khou nchun khwan e. Mi zam guay tei rui kakhou sumei ti kan mak ge. Kazam tei ri sw pwkhou azammei rihmei, azammei rihmei tuang kachin tei kum khwan e, kachin tei kum khwan e. Mi tei rui aniu ta Khrista rui abi kam nzianlou cho twmei ndauh e. Ramh guay hei dinc nthanlou kan e thei, taanv duan hei thau ni the. Guayna lan pat Rose lun. Mei ru khou huayneyloumei. He Apu, kandihmei riu swmei nang na paan khou rui nang tuang gaanhmei hym tei aniw ni laa nchamh the. Mi kathanmei mei ti hei sw nthanlouna aniw khou lwm chakmei lung tiilou o. Mi Easter khat kiu ngai khang aniw lung kiu nthanlouna tak bakmei riu khou neih khat kiu ngai khang aniw ta phungc guanglou o. Aniw Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Khrista doulanei kaganv kathuic hei kakhang khatni tingkum kathuic ngamv khatni hymdaihmei kakhang sw diu. Tingkum luan kathuic khatni tingsaengzaeng nai kan diu. Katuang nthanmei khatni hymdaihmei zam aniu Kaipouc Jisu Khrista rui aniu ta gaeklou diu. Khatni kabaanc bangc khou zaylou diu. Amen. Hymdaihmei khou rui thauhmei Khrista riu rui aniu lungc khou zinghmei guay ta latganlou diu. Asei aniu guay rui gaanhmei tuang procession ta kei nimei khou thu lu swanna kai mak khe. Kabah thu aniu Jisu Khrista kamei aniu paap zaeng khou rui theiclou kanmei tei kamei thuan Sunday lungc rui kamei ringcthau dat ni tuang the. Kum khe aniu rui Vigil service nai zayna naipui zaeng khou rui niau kauh liangmei Ravguangc hymdaih diu twna meic guayna swanpui ganv khou kang hiuna Ravguangc ringcthau dat the twna meic guayna rui kauna swan mak san aniu hei rim rima chang hei luan kai khang swna kapian. Khrista hei aniu riu e. Khrista hei aniu riu e. Nthanpui Mariam, Ravguangc pui, gaymei nunc nangniw khang taw khatni thei nthan khou kanei kalou. Amen. Nthanmeipui Mariam, Ravguangc pui, gaymei nunc nangniw. Mpui Mariam, Ravguangc pui, nunc aniu khang taw khatni thei zanc khou nang nei kha lu. Amen. He rui zauzian le pringpui Mariam, Poubauhmei rui nang duak bam the, ntuang pang rang sin ngaimei, khatni na bung kathai sw tei sin ngaimei. He rui zauzian le pringpui Mariam, Poubauhmei rui nang duak bam the, ntuang pang khou rang sin ngaimei. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc nai sandiu. Thau rui hukum tam ni khang tam khou kandiu. Kaliangmei Jisu Mariam, sa da khou kandiu. He kaipouc Jisu, Kahym tan theihloumei kathumhmei. Aniu sangaymei liamma khatni kaziapmei nunc gu khou Bumaengh Nthanmei kailoumei ta aniu makum di kho. Guay zauzian pringpui Mariam, Poubauhmei rui nang tuang bam the, nang pang kasi ngai. Zinghmei tingsaeng khang maan the. Zaeng gay o, apui phuamling, thuanc o hymdaihmei khou, Ringhpouc rui nang ruh khou tii kanlou. Neihlamei khwan rui mi bam hei kagang diu, hymdaihmei Ravguangc mei nunc lu khwan rui. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou diu. Nangniw lung tithaulou o. Aniu Ravguangc ta thuanc ku di kho. Mi hei kachang changna nchumhmei twmei thu, aniu lung kapwma rui how makmei Ravguangc ngamdaihmei khatni aniu Kaipouc Kanac Jisu Khrista ta thuanc ku khang. Kalam thu, Ringhpouc khou Khrista rui kazei keyna, aniu nuan khatni Adam tuang nuan khang rui kaman swna tiilou the. Mi hei aniu tuang kaanv patpui ngai the. Ravguangc lauziuna zei rui lwmloumei kaikhunc kathuic ta sw nthanmei ganv, mi zingbangc khou aniu pupouc ta nang rui gulou, Israelmei nangmei nunc ta ningtha tiswna dui khou rui zay kalou. Mi zingbangc khou Khristamei guay nuan khou rui khiu than, nphuammei kaguay khou rui khiu thanna, suaihiam naimei khatni nthanmei panty khou lungc kariu thau dat. Mi zingbangc khou the, Jisu Khrista rui theihmei ringh sw tatna, tarou khou rui ringcthau datmei. He Apu, nang rui aniu khang adih swrina zauc sinlou. Nang ramzian hei kanganv mak ge. Bang swmei ta gulou khang nang na ta tii. He neihlamei khwan, kage naimei Adam nuan, hei tei rui aniu khang kanloumeipu tiguanglou. Mi ngamv naimei nthanmei zingbangc rui simei guay ta tii npaanlouna, nuan khou rui khiu nthanlou the. Maan kanmei guay rui nchumh nzihmei phang dat khatni zangsimei khang neihlamei tiilou the. Sangay changmei zingbangc, nang khou tingkauh le kandih ta swanlouna, maansei le Ravguangc hei lwmchamv the. Kumpui zaeng rui, Apu le, mi neihlamei zingbangc khou hei, nang phuamling tuang kaipat daihmei, aniu rui thuanc kuna kat bammei ravsuai ta laalou o. Laalouna ro mi Easter candle ti hei, hei rui zingbangc tuang zinghmei kaguay ta duna tii bamlou diu. Kaizat makmei loukhwan ganv piu rui, mi chuangc bammei riu ta ariu diu. Loukhwan ganv piu Khrista, theina ringcthau datmei rui, katuang nchu nzanghmei riu, maansei kathuic khou tiganlou diu. Nang na mpouh, tingsaengzaeng ringcna guang tu bammei paan khou rui. Amen. Guayna dungc kailou kam tho. Katuang candle dai, mi lou the. Kalang akhat. Hei luai the. Tau kalang kaneimei. Nthanmei lairik khou ruai pahmei. Kaniw guayna tingsa kailou dat the. Candle, kaniw guay kai. Pa reymei. Hei kasuaklou, kasuakmei. Ravguangc rui ningmei thu, kamei rui kasiamhloumei kaguayna ruc khou, maansei rui kamei pouc swna sinsw bam khang salou the. Mi hei Ravguangc rui maansei khang nzian daihmei khat the. Heina ramna Ravguangc ramzian hei gut duna aniu ta kapanty khou tila nchamlou khalou the. Maansei hei Ravguangc bangc sw khang hamh e, tiki kanac sw khang damclou the. Kandih khou Ravguangc tuang panty kadam laa nchamhmei hei tingkauh khou Ravguangc tuang neihlamei khou laa nchamhmei le khatna the.